Mnie byle Niemce, leka siebi. Jadwiga i Alojzy Grotowie z Tuchomia w gminie Żukowo obchodzili 16 września 2017 roku 70. rocznicę ślubu. Alojzy urodził się 14 lutego 1921 roku w Baninie, Jadwiga z domu Żywicka 5 października 1924 roku w Klukowie. Ślub w Chwaszczynie udzielił im ksiądz Tomasz Olszówka. Alojzy zmarł 22 maja 2018 roku, a Jadwiga 4 miesiące później, w dniu 1 października. Alojzy. Ja ci je wasie pochodzeni. Jejem urodzony w Baninie. Tam i chodził do szkoły w Rąbiechowie. W Baninie były 2 majątci. Jeden naleził do Gerce, to był Niemc. Drugi naleził do Karśnie, to był Kasieba. Jak so wojna skończyła, tej tego Gerca błedy ich wzale rysce na Sybir. Rysce brele tyś wiele białków na Sybir. A tej oni tyś wzale wsiadci krowę z tych majątków. Oni nekele na ban, one bancio, one były głodny, niedojony. Nic w bani nie wystało. Rysce wsiadkłe wakradle z majątków. A kiedy oni was wzole na wojno? W 1937 roku je trafił do Techumka. Je to robił na majątku u Winkelmana. I tej przeszła wojna. Mnie wzole w 1942 roku. Je jechał do Magdeburga, a tej me miele jechać na Afrykę, ale zmienile to i nas posłali na Kreto. Tam nie było dobrze. Je tam był wnet 2 lata. Tyle się tam było w jedno cepu, a jest tyś był dos. Mebele tyś wiele na wyspie Rodos. Tej dostał urlop, siest niedzel. Jak je nazyd przejechał, tej nas remowali na Bułgarię. Tam był taci front, był full rannych. Tam nie było placy. Je tyś był ciężko raniony. Je miał przestrzeloną nogę. Ciężko rannych przewiozle do Niemców, w tym mnie. Jest od długo lekarz w szpitalu. Ta noga była tak płytłokła, że oni mnie założyli ślauchę, bo to so nie chciało głoić. A ty nazad do Bułgarii? Nie. Oni nas skierowali na zachód Niemców. Jedno razu nadlecił amerykański fliger. On tak zakręcił. Mój kolega giedył, on będzie w nas prył. I tak tyś co stało. Tam był las. Tej z tym laso wnet tak było, jak płyty wichurze kule lapusia. Wsiadko leziało. Jak on skończył, tej wnet co pojawiły pancere. Mały cykle jak mgle. My skłeciele do rowów. My myśleli, że jak przyjdzie wieczór, tej pójdziemy dalej do lasów. Jednym razem ktoś do nas gydy. Come here. To był Anglik. Oni nas wzali na auto i zawiozli do ich łobuzy. Tam było i full ladzy, w Niewele. Oni z nami jechali do Belgii. To był wielki lager. Nie było lachłe. Ma dostale jest. Tam było około 1000 płylichów. Oni nas rechtowali na Japana. A jak Japan dostał bomba, to i wszystko so skończył. Był głód, bulwa goniła bulwa w zypie. My nie mieli co jest, zary. Ze mną też było. Tam jest spotkał mojego starszego brata. On był we Francji i też go tam ścierowali. A mój najmłodszy brat zginął na wojnie. Rysce go zabili. Ci Amerykańcy nas lachłe traktowali. Potem oni nas dalej gdzieś tam łezeli. Dywali te konserwy z rintownym mięso, ale nic do pizzy. Wejść tam łeztele po wojnie? Jo, to i był wojny końc, a my musieli wachować. Jedny so dostali do Anglii, a je w Belgii łestył. Tam nikt se nie mógł dostać. My byli derech głodny. Ryśmy so dostali do kuchni. Wszyscy so mocno najedli, a tej my dostali biegunka. Wiele lat to umarło. Je to na ścieżce jakoś przetrzymyło. A jak was so dostali do domu? Je był chwery po tym belejacim jedzeniem. Ci, co byli chwery, mogli jechać pierwsi. Oni nas wladowali na łekrątę i do Gdyni. Powiedzieli nam na tym łekrące, co ty w Polsce sodzejał. I miał strach. Ale to jakoś z tym szło. Oni nama porobili zdjęcia, wypytali nas, a ty puścili. Z Gdyni je jechał do Łesowy. To było na zimku w 1946 roku.
Jesiet z łysowy pichty, wsiądze leział ful ciołgów, patrunów. I miał nóż i go derch trzymał w rące, bo i myślał, że ty zary na mnie jaci rysk waskłeci. No ale jakoś je dosiedł do domu. Nic ksa nie stało. Weznele ty insi chledzy, co zginole na tej wojnie? Niewiący zginole na ryściem fronce. Stechu miał Górelów Stach, Gerard Klechów, Zwierzynka tyś nie prześle nazyt. Mój sąsiad Felix Hinz Stechumka tyś zginął, Milewcików Bernat. Z Misiewka Zalunka Paul przesiedł do domu, ale miał on wystrzeloną nogą. Jadwiga. Jak we pamiętacie ten wojnowy czas? Mój tata ziewiczci z Siperei kul klukowa so smił, bo miał 5 dziełysów. W sietci była doma, a gruta miał się z knypów i w sietce była na wojnie. A po wojnie my so zaciele łąciec. A jeś przed wojną me, dziewczęta, od 14 lat, w sietci widłe w rękę i robić Winkelmana musiała na siarwarku w Techumkły. Oni nie byli nama ani lechy, ani dobry. W wojnie on był bogaty. On miał 2 majątki w Siperei i ty w Techumkły. A po wojnie on nie miał bruta chleba. Rys mama mu da, ty on so tak cesił temu chlebowi. On wszystko stracił. On zare po wojnie prosił rysków, żeby go zawiózł trekra do Niemców. Oni ryt na to bele. Zapakowali go, cały dobytek. Tam było wiele złota i wawiózla, hynę, do ryści grańce. Tam go nadzi go wypustili i on przeszedł bez niczego do domu. Na ostatku on wajachał do Niemców i wnet tam umarł. Winkelmanka pażna od łazi zieła. Co ty so zajało na Quincy wojnę? Ten rysk był negłersi. Ma musieli so chływać w kulach. Jedny ma so wydał, ale wiele dziełysów oni dostali. Jedno dziewczę z cielna ucikał, a on go stały zabił. Ty była jedna panna, a iś nigdy kawalera nie miał. Bądź mnie cechłe. Co ty z nią wyrybile? Ty byle dzeci, to byle wilce. Oni tego w głębi poleści nie robili, ale ty, oni to robili na kasiebach. Oni nas mieli za Niemców. Koledzy mieli podpisane ajge dojść, a wes nie podpisie. Zare tech Niemc brył do Sztutów i w Kłymin. Temu w siatce ti chłopi podpisali, na ich knypi śle do wojska. A my nie byli ziunny Niemcy. My byli kasiebi, Police.